Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Судаарыстыбаннай былаас уорганнарын отчуота бүгүн Өймөкөөн оройуонун Уус Ньара бөһүөлэгэр буолан ааста. Сунтаарга харах икки күн устата 88 киһи хараҕын эпирээссийэлээтилэр. Орел куоракка оҕунан ытыыга Россия первенствета түмүктэнэн, күрэхтэһии кэннэ спортсменнар Саха сиригэр кэллилэр. Уһук Илин уонна Арктика тирэх сайдыыта диэн норуоттар икки ардыларынааҕы научнай-практическай конференцияҕа бэлэмнэнии саҕаланна. 11 төгүлүн ыытыллар пуорум кулун тутар ыйга былааннанар. Онуоха экспертэр манна көрүллүөхтээх сүрүн боппуруостары номнуо тобуллулар. Ол курдук транспорт инфраструктурата болҕомто киинигэр буолуо. Ону таһынан тирэх нэһилиэнньэлээх пууннар маастар-былааннара эмиэ көрүллүө. Үгэс быһыытынан манна Саха сирин делегацията эмиэ көхтөөхтүк кыттарга бэлэм. Владивостокка Саха сирин Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка бэрэстэбиитэлистибэтин иһинэн уопсастыбаннай сэбиэт ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуоттаатылар. Ааспыт сыллааҕы үлэ түмүгүн кэннэ 2026 сылга былааны торумнаатылар. Онуоха 2025 сылга сүрүн хайысханан байыаннай сулууспалаахтарга көмө, устудьуоннарга өйөбүл, итиэннэ Уһук Илиҥҥи уокурукка Саха сирин олохтоохторун консолидацията буоларын бэлиэтээтилэр. Судаарыстыбаннай былаас уорганнарын үлэтин отчуота бүгүн Өймөкөөн оройуонун Уус Ньара бөһүөлэгэр буолан ааста. Бырабыыталыстыба бөлөҕө олохтоохтору кытта кэпсэттэ, ыйытыыларга хоруйдаата. Ол кэннэ оробуочай бөлөх салайааччыта, бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлин бастакы солбуйааччы Дьулустаан Борисов ыытыллыбыт үлэни олохтоохторго билиһиннэрдэ. Мунньахха саҥа оскуоланы уонна ыраастыыр ууну ыраастыыр тутууну итиэннэ социальнай эбийиэктэргэ өрөмүөн үлэтин, коммунальнай боппуруос кыһалҕаларын дьүүллэстилэр. Аны икки күн устата оробуочай бөлөх оройуон нэһилиэктэригэр үлэлиэ. Бу Усть-Нераҕа олус интэриэһинэй отчет буолан ааста. Ол отчекка нэһилиэнньэ основной боппуруоһунан туруорда Усть-Нераҕа саҥа оскуола тутуутун. Ол боппуруоһугар отчет кэнниттэн мунньах буолла недропользователлэри кытта. Кинилэр бу оскуола саҥа проегын өйүүбүт биллэрдилэр уонна тутуутугар софинансирование ылыхпыт диэн эрэннэрдилэр. Бу күннэргэ рабочая комиссия тыа кустатыгар үлэлиир. Макс сыһырыыга бырааска суруйтарар чат-бот үлэлээтэ. Маны QR-кодунан эбэтэр поисковикка көрдөөн булуохха сөп. Ол кэннэ чат-ботка СНИЛС нүөмэрин кытта төрөөбүт чыыһылаҕын ыйан туран, ханнык күҥҥэ суруйтараргын талаҕын. Ону таһынан онлайн-консультация өҥөтө эмиэ баар буолла, манна киирэн суһал түгэҥҥэ исписэлиискэ ыйытыы биэриэххэ сөп. Записпытын умнан кэбистэхпитинэ, о, биримэбит хас этэй диэн хорохторто мунахсыйала була. Онно ол онно же бар хаһыс дьыла запистамыккын диэн ону киирэн көрөҕүн. Уонна өссө тохтаата ол икки үс мүнүүтэ иһинэн барытын хайыгын. Түргэнник запистанаҕын. Балыаҕа очередтыы олорор, ол билигин тем более билигин вспышка диэн хаҕаланы, вирус бу диэн ол кыйын контактаабаккына через Макс киирэн түргэнник запистанан балы тоххутугар бараскытыгар көрдөрүнэн диэбиккэ гыныахпытын сөп. Сунтаарга харах быраастара кэлэн эпэрээссийэ оҥороллор. Икки күн устата 88 киһи хараҕын эпэрээссийэлээтилэр. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөҥ. Сунтаарга сыл аайы харах быраастара кэлэн эмтээн бараллара тыа сирин дьонугар улахан абырал. Бу да сырыыга киһи олус элбэх. Үгүстэрэ катаракталарын эмтэтэллэр. Үлэһиттэр кэлэн Дьокуускайтан кэлэн катарактан глаукома диэн ыарыылары эмтии сылдьаллар. Мин бээһэ уҥа харахпын эмтэппитим. Бүгүн уже ырааһырбыт курдук көрөрүм үчүгэй. Бүгүн хаҥас харахпын оҥоттордум. Нэһилиэктэн киирбит ыарыһахтар иккис харахтарын оҥортороллоругар киин балыыһа палаата бэлэмнээн, көрүдүөргэ эмтиир хосторго ороннору ууран, эмтэнээччилэргэ бары условияны олохтуур. Үксүн дьиэлэригэр эпирэһэгэнтэн бараһатыыллар, андан тыаттан кэлбиттэр уонна иккис харахтарын эпирэһэлинээччилэр. Манна биир чаас холобур хунтаардар хытаннар Бу ороннойун бэлэмнээтибит, онно манна хытанна биир чааһы быһа биэс мүнүүтэ буола-буола каапайданаллар. Хараҕын эппэрээһилэнэ кэлбит киһи аан бастаан бу хоско һыгынньахтанан бу эппэрээһи бэлэмниир таҥаһы кэтэр. Ол кэнниттэн көнөтүк бу иккис хоско киирэр. Иккис хоско киирдэххэ, манна давленияларын кээмэйдииллэр уонна эпэрээһийэҕэ бэлэмнээн налытар, уоскутар уколлары, эмтэри биэрэллэр. Ол кэннэ дьэ бу манна кинилэри икки быраас эпэрээһилиир. Дьокуускайдааҕы офтальмологическай балыыһаттан икки быраас, икки сиэстэрэ кэлэн үлэлииллэр. Икки күн устата 88 киһини эпэрээссийэлээтилэр. Катаракта элбэх, кэнники сылларга элбэх. Холобура, атын сылларга тэннир булахпа биһи былыр бэбиэс сылга икки төгүл элбэх катаракта оҥорон да. Хэттэн бистэртэн ин тахсылар да хин бики хабартыр бар. Бу билигин кэлэ хартахта биһиэхэ уже атын сылларга тэтэн элбэх элбэх бай тоҕун иккилэхтэр бааллар. Аҕыһын алталаахтар, аҕыһын тэлэхтэр да. Кэлбит быраастарга ыллыҥ да киирэн эпэрээссийэлэммэккин. Бу иннинэ олус элбэх анализ туттаран, олохтоох бырааһын ыйыытынан-кэрдиитинэн буолар. Эпэрээссийэ олус түргэнник, ыарыыта суохтук оҥоһулларын эмтэммит эрэ бары этэр. Иккис күнтэн арылхайдык көрөр буоллубут диэн астынааччы эмиэ баар. Былырыын буоллар харахпын көрдөрөн бараммын быйылгы туохха туруорбуттара уочаракка. Ол дьэ суруом туолан бу кэлэн дьэ харахпын иккиэннэрин эпэрээссийэтин буларабын дьэ. Харахтанным. Үчүгэй да. Ити Бүгүн бити харахпын ыраастаах бырааска ти кимиэхэ Анна Петровна Пилатова диэн кыыска улахан махтал дьэ ымнаҕас баҕайылаах эбит. Катаракта харах ыарыытынан кырдьаҕастар эрэ ыалдьаллар диирбит кэлин олус эдэримсийдэ дэһэллэр. Бу барыта аскыттан, утуйар уугуттан, тулалыыр эйгэттэн буолуон сөп. Кытаатан, чэгиэн буолуҥ. Тускуана Горохова, Кабельян Владимир Сергеев, Сунтаар улууһа. Сонуну салгыыбын Өрөспүүбүлүкэ суһал штаба анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын өйүүрү салгыыр, ол курдук байыастарга үрдүкү технологиялаах оборудованиены, сэбилэниини, хаарынан, кутанан айанныырга табыгастаах көлөлөрү уонна пилота суох көтөр аппарааттары тиксэрэллэр. Тирэх пууннар үлэлэрэ эмиэ тиһигин быспакка ыытыллар. Оттон Саха сиригэр байыаннай үөрэхтээһин саҕаламмыта 100 сыла киэҥник бэлиэтэнэр. Бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үөрэтэр байыаннай киинигэр научнай-практическай конференция буолла. Манна 1926 национальнай байыаннай оскуола Былатыан Ойуунускай көҕүлээһининэн хайдах тэриллибитин, онно курсааннары байыаннай дьыалаҕа хайдах уһуйбуттарын ырыттылар. Ону таһынан билиҥҥи кэмҥэ ыччаты дойдуга бэриниилээх буоларга уһуйуу, университет иһинэн байыаннай киин үлэтин туһунан кэпсэттилэр. Кэмпириэнсийэҕэ историктар, кыраайы үөрэтээччилэр, архыып үлэһиттэрэ, үрдүк уонна орто анал үөрэх преподавателлэрэ, устудьуоннар кытыннылар. Бу маннык таһымнаах конференция бастакытын ыытыллар. Байыаннай үөрэхтээһин 100 сылыгар анаан биһиги бу эдэр оҕолору, студеннары, оскуола оҕолорун, музей, архив үлэһиттэрин, учууталлары, преподавателлэри хомуйаммыт. Сыалбыт-сорукпут диэн кинигэ таһарыахпытын баҕарабыт. Бу именно Якутская национальная военная школа туһунан. Суолга куттал суох буолуутун сокуонугар олоҕуран транспорт техническэй көрүүнү ааһара ирдэнэр. Ол курдук Чурапчы улууһун уонна чугас сытар оройуоннарын транспордарын техническэй туруктарын көрөр техосмотр тэрилтэ үлэтин биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт билистэ. Республика үрдүнэн аныгы үйэ тэтиминэн тимир көлө үксээн суолга саахал тахсыыта хомойуох иһин аҕыйаҕа суох. Маныаха хас биирдии суоппар транспорын техническэй туругун мэлдьи хонтуруоллаан итэҕэс-быһаҕас баарын тутанна туоратан иһэрэ наадалаах. Илин эҥэр улуустар сүрүннээн Чурапчы техосмотр тэрилтэтигэр кэлэн массыыналарын туругун бэрэбиэркэлэтэллэр. Бу тэрилтэ икки сыллааҕыта арыллыаҕыттан Ис дьыала министерствотын Чурапчытааҕы суолга куттал суох буолуутун инспекциятын үлэһиттэрин кытта барыта 2600-тэн тахса тимир көлөҕө техническэй көрүүнү аһардыбыттар. Техосмотртан туохтарга наһанаадылаах страховой случай буола түгэнигэр особенно эти таксиларга дии билигин буолбут көнөн наһаа элбэх ДТП тахсар. Ол онтагын холобур страховкалаах иһин буллаххына, страховой случай буоларыгар диагностическай карталаах буоллаххына, ол онкаат бэҕэтигэр көмүскэл буола диэн этиэххэ наада. Тоойуоха бу массыына бу кэмҥэ дылы технически исправная это диэн биһи справка биэрэбит. Бүгүн ыаллыы сытар Уус Алдан улууһуттан үөрэх салаатын автобустара кэлэн бигэргэтиини ааһаллар. Манна даҕатан эттэххэ, собуоттан тахсыбыт түөрт сылын ааһа илик саҥа автобус сылга биирдэ, онтон биэс сылыттан саҕалаан сылга иккитэ техническэй көрүүнү ааһара булгуччулаах. Биһиэхэ суох диэҕи смотр, онтон кыһалҕалаах соҕус алталыы ый буола-буола кэлэбит, автобустарбыт саҥаларбыт биирдии сыл буола кэлэллэр. Онон улуус аайы баара буоллар. Сокуоннарбыт сылтан сыл аайы уларыйа тураллар, күүһүрэ тураллар, страп страптарбыт үрдүү тураллар. Кэлиигэ барыыга самай ырааҕа биһиэхэ кыһалҕа кэлэ-бара холобура 400 километр буолар, Бороҕонтон Чурапчыга дылы. Онон бензиммит да ыараабытынан ороскуоттаах. Маны тэҥэ дьону таһар техникалар такси сулууспатыгар сүүрэр массыыналар хайаатар да сылга иккитэ транспорт техническэй туруга эҥкилэ суоҕун туоһулуур докумуон ылаллара ирдэнэр. Нарьяна Бурцева, Анна Семенова, Альберт Пудов, Чурапчы. Култуура сыла биллэриллибитинэн сибээстээн, Үөһээ Бүлүү улууһугар култуура департаменын үлэһиттэригэр семинар-практикум тэрийдэ. Олоҥхо дьиэтигэр хас биирдии нэһилиэктэн салайааччылар уонна исписэлиистэр мустан аҕыс тиэмэни ырыттылар, сүрүннээн үлэ харыстабылын туһунан буолла. Ханнык тэрээһиннэри ыытыахтаахтарын, үп көрүллүүтүн, нормативнай-правовой базаҕа олоҕуран хайдах локальнай акталары ылыныахтаахтарын, ону тэҥэ кварталга уонна сылга оҥоһуллар отчуоттарын оҥоруу тула кэпсэтиилэр бардылар. Култуура тэрилтэтэ ис акылаатын тупсаран сааһыланан биэрдэҕинэ, инникитин үлэлэрин таһыма үрдүөхтээх. Бу производственный травматизм боппуруоһа наһаа өрө күрэн таҕыста. Профессиональное заболевание эмиэ үксээтэ. Онон бу үлэ киһитэ доруобай буолан үлэтин көрдөрүүтэ үрдүүрүн туһугар үлэ биэрээччи, ону таһынан үлэ үлэһит киһи бэйэтэ эмиэ кыһаллан-мэһэллэн бу безопасность өттүгэр хайдах бэйэбин тэринэн үлэлиэхтээхпиний диэн вопрос үөскүүрүгэр эппиэт буоллун диэммит ыытабыт. Быйыл Саха сиригэр Земский тренер программа иитинэн 18 миэстэ көрүллүбүт. Бу туһунан Өрөспүүбүлүкэ физическэй култуураҕа уонна спортка министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Даҕатан эттэххэ, тустаах программа дойду президенэ Владимир Путин көҕүлээһининэн тыа сиригэр Үрдүк бэлэмнээх исписэлиистэри тардыыга туһуланар. Сайаапкалары ылыы ыам ыйыгар салҕанар, иһитиннэрии министиэристибэ официальнай сайтыгар уонна биэдэмистибэ социальнай ситимнэригэр ыытыллыаҕа. Судаарыстыбаттан өйөбүлгэ үрдүк эбэтэр орто анал үөрэхтээх исписэлиистэр 5 сылтан итэҕэһэ суох толору үлэлииргэ дуогабар түһэрсэллэр. Орел куоракка оҕунан ытыыга Россия первенствотэ түмүктэнэн, күрэхтэһии кэннэ спортсменнар бары Саха сиригэр кэллилэр. Санаттахха, 21 саастарыгар диэри эдэрдэргэ Кристина Дрозд классическай оҕунан ытыыга чөмпүйүөн үрдүк аатын сүктэ. Мария Тараярова пьедестал үһүс үктэлигэр таҕыста. Кыргыттар хамаанданан ытыыга Алиса Кириллинаны кытта боруонса мэтээли ыллылар. Виктория Зыкова иккис буолла, оттон уолаттарга Владимир Ким иккис көрдөрүүлэннэ. Блочнай оҕунан ытыыга Дмитрий Константинов, Илья Алексеев, Владимир Рожин хамаанданан иккис көрдөрүүлэннэ. Маннык элбэх мэтээл өтөрүнэн кэлбэтэҕэ, мантан салгыы кэккэ күрэхтэһиини тэҥэ спортсменнарбыт аны сайын Дьокуускайга ыытыллар Арассыыйа чемпионатыгар бэлэмнэниэхтэрэ. Бастаан первенство буолбута, онно иһин арыый үчүгэйдик ыппытым, но чуть-чуть не хватило диэн билэбин. Ону кэлэммин чэ үлэлиэм диэн буолбутум. Ол кэнтэн сразу биһиэхэ чемпионат кэлбитэ. Онно уже иһин настреллаах буоламмын үчүгэйдик ыппытым. Вообще результаппын көрдөрбүтүм диэбит курдук. Бу чааска итинник сонуннары көтүтүмэн аны кэлэр таһаарыны киэһэ 6 чааска көрөөрүҥ этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.